Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Jong Nil di Ambacang Tenggi, Sumpur Kudus. Oke, kita akan bercerita konyol, carito Minang, ciloteh Minang, yang berjudul Minantu Pangontuik. Ha, ko pantunnyo. Apo karajo lutuik, lutuik kunci mangunci, kok dapek minantu pangantuik, alah jaleh mintuo banci. Ha, tu pantunnyo sanak. Kok dapek minantu pangantuik, alah jaleh mintuo banci. Ha, tu tema kito kini ko. Minantu pangantuik. Si Kunduik musin ka sawah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Jong Nil di channel kesayangan Anda. Kini ko kito babincang-bincang ya, maota-ota di dakek sawah, di dakek sawah, dakek bondau, kito maota-ota baliak dalam carito konyol, cerita konyol, lawak Minang, ciloteh Minang. Kan mode ko carito sanak. Kalau iduik barumah tanggo ko kan, minantu jo mintuo, anak bini, mamak umah, banyak kejadian di nan konslet sagalo macam, nan ndak sasuai gai tong. Nan bakatungkang, iyo, antaro mamak umah jo urang sumando ado lo deh. Antaro mintuo nan ndak bakajojok ni jo minantu ado yo deh. Macamnyo nan minantu gai nan ndak pandai ka mintuo ado lo deh. Nah, ado lo minantu nan buek kajojok mintuo tu apo tu sanak? Ndak minantu nan pamaleh mancari, ndak jojok mintuo tu deh. Minantu nan pambongi, ndak lo jojok mintuo tu deh. Nan mambuek kajojok mintuo tu minantu apo ya? Minantu pangontuik. Cubolah sanak, pai ka ateh umah urang, babini di ateh umah urang, tinggalah basamo-samo jo mintuo dak? Ha, kan jo mintuo kito tingga deh. Ha, cubolah takontuik urang godang, kok dalam biliak atau di mano lah kan urang dek mintuo deh, pasti jojok mintuo deh kan. Iyo lainnyo. Ha, tu nan buek kajojok mintuo, minantu pangontuik. Ha, tu kok dapek, kalau laki pangontuik dapek dek awak nan tino mah dah. Ayo, jan mah basopai diam jo mintuo leh. Buek kojo en deh. Jojok mintuo deh, kalau pangontuik deh awak dapek laki kan. Kalau dapek laki pangontuik, tingga-tingga lah dalam imbo kan. Ha, baumah dakek dalam imbo leh, dak kano kan, ciek lah. Kan mode tu carito tu sanak. Kan mode tu lah carito eh. Ha, kalau iduik-iduik masalah rumah tanggo deh kan. Kalau kito dapek laki pangontuik, jan disopai jo mintuo ko, tasingguang mintuo, takontuik godang laki awak kan, tasingguang amak apak awak mintuo kan, kalau di Minang. Tu nan ka buek kojo eh. Ha. Iyo, bak porek dunsanak ni, iyo mode tu kan caritonyo. Kalau iyo, ha, makan roti tu ciek tu ndak. Mukbang roti tu ni, konek dek bacarito. Kito makan roti. Kita buka air gelasnya dulu ya, awi dek bacarito. Ni kita mukbang roti di tapi sawah. Roti dua buah aja cukup kan. Ini rotinya. Kita makan ya. Mantap. Ini roti, roti kacang padi ini rupanya. Isinya kacang padi. Ini aja kita. Makan roti kita di tepi sawah. Dikasih air. Masukkan ke air. Ah, enak rotinya. Mukbang roti kedua, roti Andalas isi coklat. Kalau istilah kungfu ko roti bantai ko ya. Kito mukbang roti bantai. Kito buka, kita unboxing roti bantainyo ya. Unboxing roti bantai. Mudah-mudahan ni kenyang nih. Untuk sarapan pagi jadilah. Oke, kita makan roti bantalnya. Kasih air putih biar mudah gitu lah. Kasih air lagi. Iyo kanyang ni buek. Duo artinyo kanyang dek kan. Isinya ini coklat, pemirsa. Ini kalau kita temui di Padang, Sumatera Barat, ni banyak roti seperti ini. Roti bantai, istilah roti bantai. Ndak saya untuk roti bantai. Wah. Selesai kita mukbang roti bantal di tepi sawah. Kita minum dulu. Mantap. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, and comment channel saya. Oke.